Seigneur, tu es ma déesse. C'est ta loi que j'ai juré de servir. Pourquoi subirais-je le fléau de la coutume? Et permettrais-je à la subtilité des nations de me déshériter sous prétexte que je suis venu 12 ou 14 lunes plus tard que mon frère? Bâtard! Pourquoi? Illégitime! De quel droit? Quand mes proportions sont aussi harmonieuses, mon esprit aussi vif et mon allure aussi bien balancée que ceux du rejeton de l'honnête madame. Pourquoi rendre infamante la naissance illégitime? Illégitime. Bâtardise. Bâtard. Bâtard! Naturel, plutôt. L'enfant venu tout droit d'une luxure furtive, dérobant à la nature son énergie créatrice, plus que ne peut faire la mise bas légitime d'une portée de lopette, chue d'un lit pisseux, défoncé, éreinté, légitimement conçu d'un œil sommeilleux entre veille et sommeil. Eh bien, égare le légitime. Il me faut ton patrimoine. Notre père aime autant Edmond le bâtard que son fils légitime. Belle expression, légitime. Eh bien, légitime, si cette lettre s'active et si mon stratagème triomphe, le tardivement mis bas, Edmond le bâtard rattrapera le légitime. Je grandis, je prospère. Et maintenant, les dieux, ohé, militez pour les bâtards! Voilà bien l'excellente fatuité du monde. Quand notre sort se révèle mauvais, et souvent par le triste effet de notre propre conduite, nous rendons coupables de nos désastres. Le soleil, la lune, les étoiles, comme si nous étions scélérats par nécessité. Fous par compulsion céleste, fripons, voleurs, traîtres par attraction privilégiée des sphères. Ivrognes, menteurs, adultères, par obéissance contrainte à l'influence des planètes. Le divin nous propulserait à faire le mal. Admirable subterfuge de l'homme putassier, mettre ses instincts de bouc à la charge des étoiles. Mon père copula avec ma mère dessous la queue du dragon, et ma nativité se situe sous la grande ours, d'où il s'ensuit que je suis paillard et ours mal léché. Bah! J'aurais été ce que je suis quand la plus virginale étoile du firmament aurait cligné sur ma bâtardise. Edgar! Edgar! Et paf! Il arrive comme la catastrophe dans l'ancienne comédie. Ma réplique sera une vilaine crise de mélancolie, avec des « ah » souparés comme par Tom, le fou de Bedlam. Ces éclipses sont bien en effet porteuses de ces tristes intervalles. Fa, sol, la, mi. Eh bien, Edmond, mon frère, dans quelle grave méditation êtes-vous plongé? Je songe, mon frère, à cette prédiction que j'ai lue l'autre jour qui devait suivre ces éclipses. Vous vous occupez de ces choses-là? Je vous assure, ce dont il est question dans ces écrits malheureusement se réalise. Tenez. Dénaturation entre parents et enfants, mort, famine, débandade de troupes, amitié ancienne dissoute, faction dans l'État, menace contre le roi et la noblesse, amis bannis, rupture entre époux, et je ne sais quoi encore. Depuis quand êtes-vous un dévot de l'astrologie? Quand avez-vous vu mon père pour la dernière fois? Hier soir? Avez-vous parlé avec lui? Oui, 2 heures durant. Vous êtes-vous quitté en bon terme? N'avez-vous pas remarqué des signes de mécontentement dans ses paroles ou ses attitudes? Pas le moindre. Cherchez en vous pourquoi vous auriez pu l'offenser, et, je vous en prie, fuyez sa présence jusqu'à ce qu'un peu de temps ait atténué l'ardeur de son mécontentement. Je crains qu'il soit tellement en rage que des atteintes contre votre personne pourraient à peine l'apaiser. Un scélérat dû le noircir! Je le crains. Je vous en supplie,
Restez sur vos gardes jusqu'à ce que le train de sa fureur ralentisse et, si vous m'en croyez, retirez-vous avec moi dans mon logement où je vous mènerai au moment voulu écouter parler mon Seigneur. Je vous en prie, allez-y. Voici ma clé. Si vous sortez, sortez armés. Armé, frère! Je vous conseille pour le mieux, mon frère. Je vous ai rapporté ce que j'ai vu et entendu, mais de façon vague. Rien qui n'en traduise toute l'horreur. Je vous en supplie, partez! J'aurai bientôt de vos nouvelles. En cette affaire, je suis votre humble serviteur. Père crédule et noble frère, dont la nature est si loin de faire le mal qu'il n'en soupçonne même pas l'existence. Sur cette folie d'honnêteté, mes manigances vont galoper aisément. Je vois le coup à faire, et si ce n'est par naissance, ce sera par ruse que j'obtiendrai mes terres. Tout moyen me va que je modèle à mon gré.